Udahnya udah. Kayaknya sih jadi. Oh ya masukin. Ya apa deh? Ngelukis. Kan itu jalurnya. Nah, siapa tuh? Pa, Siapa tuh? pa, papa, Ini siapa nih? pa, pa, Iya. papa kan dulu kita itu beli balon kayak Pa. gitu ya. Pa, Nggak dia. Siapa bapaknya? Iya. pa, Hah, kecil lah. Kakak beli balon itu ke pa. Iya. Balon besar.